Alhamdulillah, kita panjatkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana pada malam hari ini kita dikumpulkan untuk memuji Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita dikumpulkan untuk mengingat Tuhan Sayyidina Muhammad, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada perkumpulan di muka bumi yang paling afdal yaitu kecuali ketika di sana dipuji Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kita di sini kada lain hadir menghadiri majelis para aulia Allah, hadir dalam pembacaan manaqib daripada aulia Allah. Itu sebenarnya untuk hati kita hadir kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita dapat berkah daripada para aulia Allah insyaallah. Nama kecil Tuan Guru Muhammad Syarwani Abdan adalah Muhammad Syarwani. Ia lahir di Kampung Melayu, Ilir, Martapura, Kalimantan Selatan pada tahun 1913 Masehi, yang bertepatan dengan tahun 1334 Hijriah, dari pasangan Haji Muhammad Abdan dan Haji Halimatus Sa'diyah. Dikisahkan sejak kecil ia mempunyai himmah, kesungguhan yang kuat untuk belajar ilmu agama. Jadi mulai lagi halus beliau ini sudah ketujuh menuntut ilmu. Kita dapat mengambil hikmah daripada sini. Apabila kita hendak anak itu menjadi ahlu ilmi atau ahlu ilmu, menjadi orang yang ketujuh dengan ilmu, maka mulai lagi halusinya itu dilajari untuk ketujuh dengan ilmu. Dan abahnya ketika hadir di majelis ilmu berniat, ya Allah, mudah-mudahan anak urun jadi hamba Allah yang saleh. Kada lain kita di sini juga untuk memperingati salah seorang daripada hamba Allah yang saleh, yaitu yang pertama Al-Habib Hasan bin Ahmad Baharun. Beliau ini waktu meninggal dunia kada meninggalkan apa-apa, gesan anak lawan bini. Jadi menyangka salah itu meninggalkan 2 lembar baju lawan apa sebuting lagi ada. Kada meninggalkan duit, kada yang ditinggalkan sidin, apa yang ditinggalkan sidin. Kayak apa caranya anakku ini menjadi hamba Allah yang berilmu. Kada lain itu aja warisan sidin yaitu ilmu, mengumpati pakaian sidin Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Muhammad kada meninggalkan apa-apa. Sayyidina Muhammad hanya meninggalkan itulah. Dan beliau yang pertama, guru beliau itu ketika beliau sekolah di Darussalam itu adalah paman sidin, yaitu Syekh Muhammad Kashful Anwar. Lalu beliau pindah ke Kota Bangil. Di sana beliau belajar dengan Kiai Haji Muhtar yang berada di Gondang Bangil. Yang kedua Kiai Haji Abu Hasan yang berada di daerah Wetan Alun Bangil. Yang ketiga Kiai Haji Bajuri yang berada di Kota Bangil. Dan yang keempat Kiai Haji Ahmad Jufri yang berada di Kota Pasuruan, serta beberapa ulama yang lainnya. Di sini pun kita ambil faedah bahwasanya seseorang itu harus mempunyai seorang guru. Gurunya itu yang bujur-bujur sanadnya bersambung kepada Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akhlaknya meniru Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah. Pun panjang lebar di sini karena insyaallah kita mendengarkan tausiah daripada akhina billah al-mukarram al-ustaz Takhir. Lalu beliau setelah menuntut ilmu di Darussalam terus ke Kota Bangil, lalu dengan kesungguhan beliau, dengan tekad beliau yang kuat, maka beliau diantar oleh paman beliau Syekh Muhammad Kashful Anwar bersama dengan keluarga beliau juga, yaitu Kiai Haji Muhammad Sya'rani Arif. Kemana sekolah? Ke Makkahul Mukarramah. Di sana guru beliau lebih banyak lagi guru-guru beliau di sana. Ini menunjukkan bahwasanya seseorang itu dimanapun ia berada harus mencari seseorang guru yang
memang gurunya itu menyampaikan kepada Allah dan menyampaikan kepada mahabbah kepada Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di mana aja berada, di Makkahnya kah, kena Batu Bulik kah, perlu juga seorang guru. Di mana aja kita berada, maka cari seorang guru yang menyampaikan kepada Allah dan kepada Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saking alimnya dan saking bagusnya akhlak, maka yang dua tadi, guru Syarwani Abdan dan guru Sya'rani Arif, bergelar dua mutiara dari Banjar. Itulah la ilaha illallah. Mbah Sidin Bulik, Mbah Sidin sekolah di sana 10 tahun. Beliau kembali ke daerah beliau ke Matapura, lalu dijemput abah beliau kembali ke Bangil sana dan mengajar di sana dan membangun pondok pesantren, yang mana pondok pesantrennya itu namanya adalah mengambil daripada Pekaiyang Sidin, Datu Sidin, yaitu pondok pesantren Datu Kelampaian. Itulah. Sekalipun Sidin sudah alimnya luar biasa, ilmunya batinnya luar biasa, tapi tetap beliau itu dalam keadaan tawadhu. Jadi tawadhu itu kan mesti orang alim. Kita diwajibkan berataan tawadhu. Hati kita itu selalu merendah, jangan pernah merasa lebih hebat daripada orang lain. Amunnya kita tuh merasa lebih hebat daripada orang lain, maka kita paling rendah manusia. Jangan pernah merasa lebih hebat daripada orang lain. Sekalipun kita daripada kalangan ulama, tapi mempunyai sifat yang tawadhu, mulia di sisi Allah, mulia di sisi baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah. Lalu ini ada lagi kita ambil hikmah bahwasanya hubungan beliau itu kuat dengan para ulama di zaman beliau. Artinya ketika kita sudah belajar, kita di mana aja kita belajar, bahkan kita mungkin mengajar atau kita ada di sebuah kampung, jangan pernah lepas kita itu ada hubungan kuat dengan sesepuh, ada hubungan dengan guru-guru Tuhan. Salah satunya hubungan beliau ini kuat benar lawan Kiai Hamid Pasuruan. Kiai Hamid Pasuruan ini orangnya luar biasa, ulama karismatik, waliullah, sahibul karamah. Bahkan di sini beliau dengan berkat Kiai Hamid, maka Sidin terkenal di kota Bangil itu. Asalnya ada ulama hendak bermudzakarah lawan Kiai Hamid. Jadi Kiai Hamid amunnya hendak orang yang alim datangi ke Bangil, wadah Syarwani Abdan. Asalnya orang kada tahu. Lalu ulama-ulama tadi membawa soal-soal yang ngalih, hendak bertakun masalah kepada Syekh Muhammad Syarwani Abdan. Akhirnya sampai ke rumah Sidin, dibuka Sidin Lawang. Habis dibuka Sidin Lawang, terkeluar karomat. Karomatnya apa? Ikam bertakun ini jawabannya dalam kitab ini. Ikam bertakun ini jawabannya dalam kitab ini. Ikam bertakun ini belum bertakun lagi, sudah dibaca Sidin dalam pikiran. Itu karomat daripada Tuan Syekh Muhammad Syarwani. Amunnya kita mendengarkan pertanyaannya dulu, kalau hanya dijawab Sidin kada, ikam bertakun ini kalau dia Sidin jawabannya. Akhirnya para ulama di Jawa situ mengakui keluasan ilmu guru Bangil. Kada luas ilmu aja, tapi batiniyah beliau itu sangat tajam, ya, yang dinamakan dengan kasyaf. Itulah, ini kenapa Garang Sidin jadi nangka itu, karena hubungan beliau kuat dengan Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah, siapa yang kuat dengan hubungan dengan Sayyidina Muhammad, keberkahan itu akan melimpah luas. Ketika kita himu memuji Sayyidina Muhammad atas dasar ingat kepada Allah, di sini sudah semalam belum dilesakan itu. Buah hasil daripada pian duduk, kira pian duduk kayak ini abas kan? Kira pian duduk nang kayak ini kada berfaedah kah? Bujuran telah. Seandainya pian tahu tetesan
tetesan air mata daripada Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, setetes saja jinlah, setetes daripada jar guru jar Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Habib, setetes daripada air mata yang keluar daripada baginda Muhammad itu ada sebanding dengan air mata seluruh makhluk Allah yang ada di muka bumi. Ini sidin menangis benar. Ini duduk satu umat di sini biasanya pegarang biasa memuji Sayyidina Muhammad supaya hubungan kita kuat lawan Sayyidina Muhammad, supaya di dalam kubur kena disambut oleh Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya mudah-mudahanlah dengan berkat para aulia Allah kena bubuhan para aulia Allah bersama dengan Sayyidina Muhammad menyambut kita kena insyaallah lah berkumpul berataan kita lawan para aulia Allah insyaallah di dunia sebagaimana terkumpul di dunia, sekalipun kita pada berdapat tapi kita membaca manaqib beliau seakan-akan beliau ini ada di hadapan kita. Ya mudah-mudahan kena kita terkumpul juga di akhirat kena dengan bersama dengan Sayyidina Muhammad. Buah hasilnya siapa yang ketujuh memuji Sayyidina Muhammad dalam hidupnya, sekalipun inya orang itu kada lepas daripada dosa kalaulah orang itu kada lepas daripada dosa, tapi amunnya rancak memuji Sayyidina Muhammad, inya langsung sadar biasanya berkat ada dalam hatinya itu cinta lawan Sayyidina Muhammad, makanya tegeretek lalu jangan astagfirullahaladzim. Itu kenapa garang berkat Sayyidina Muhammad yang ada dalam hatinya. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Lalu amunnya ketujuh terus memuji, maka dikaruniai oleh Allah kena pujian yang sangat luar biasa ketika ia sakaratul maut. Tahulah pujian terbesar untuk Allah ketika sakaratul maut. Asyhadu an la ilaha illallah. Itu pujian yang sangat terbesar kepada Tuhan selain Allah. Allah tak itu aja pujiannya. Batu pulang napa? Pujian kepada Sayyidina Muhammad. Napa pulang? Wa asyhadu anna Muhammadar Rasul. Wah, itu pujian terbesar. Amun bisa digabung inya memuji Allah ketika lahdatul wafat, ketika hendak meninggal dunia, asyhadu an la ilaha illallah inya memuji Allah, terus wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah inya memuji Sayyidina Muhammad. Ini kesempurnaan orang mati dalam keadaan husnul khatimah. Mudah-mudahan berataan yang hadir, yang kada hadir juga insyaallah daripada di kampung kita sini insyaallah daripada umat Sayyidina Muhammad, mudah-mudahan mati berataan dalam keadaan husnul khatimah, mati dalam keadaan bahagia kita insyaallah, mati dalam keadaan disambut oleh Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadir Sayyidina Muhammad ketika kita sakaratul maut. Itulah semalam itu diadakan acara haul di mana di Bangil. Kita kada kau tolak ke Bangil di sini barang. Ya kalau di sini barang kita acara haul. Sebenarnya sebelum ulun mengolah haul ini, kita seperapat 15 menit seorang dulu ya, semat lagi. Nampak tadi. Nah, sebelum ulun mengadakan haul ini, sebenarnya ulun minta izin dulu. Minta izin lawan guru-guru Tuhan yang ada di Matapura. Salah satunya yaitu guru Al-Mukarram Al-Alim Al-Allama Kiai Haji Muaz, Guru Muaz. Guru Muaz. Karena sidin langsung mengambil juga daripada guru Bangil. Jadi kita beradab dulu. Guru Tuhan sanad beliau itu tinggi kepada Sahibul Haul. Terus kita mengambil juga daripada Kiai Haji Abdullah Basya. Sidin ada yang diambil sidin langsung daripada guru Bangil, dan yang terakhir yaitu kita minta izin lawan guru Munawwar Matapura. Alhamdulillah berataan yang tiga itu meridhai, dan alhamdulillah kita dapat hadiah. Nah, itu bukan yang kada dapat kena fotokopi lah. Sayangnya kada fotokopi, cari dibuka supaya paham kena ma'amalakannya kena bertakun pulang apa tadi jarang ma'amalakan yang sudah disampaikan sudah. Jadi ini yang pertama, bismillahirrahmanirrahim, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul fi du'aih. Ini ambilannya ulun diberi guru Muaz. Jadi sidin hadiahkan jalawan orang ahli majelis. Jadi diamalkan. Doanya pendek benar. Kenapa? Allahumma inni a'udzubika min dunya tamna'u khairal akhirah. Ya Allah, ulun berlindung
dengan engkau daripada dunia yang mencegah daripada kebaikan akhirat. Nya ada juga orang dunia aja sembahyang kelewatakan kena. Jadi amunnya membaca doa ini sekalipunnya sibuk lawan dunia, inya kada terlepas daripada kebaikan akhirat. Kena kawa aja kalau menuntut ilmu. Nah, ini bagus doanya nih dari guru Muaz lah. Sering mengambil daripada nih guru Haji Saman Mulia. Ding sana angkat daripada guru Bangil. Allahumma inni a'udzubika min dunya tamna'u khairal akhirah. Itulah artinya apapun kesibukan kita di dunia, insya Allah kada menyibukkan kita dengan yang baik-baik di akhirat. Itu diamalkan paling kada sehari sekali. Amun yang kawa imbas sembahyang 5 waktu, pendek banar, lawas pian makan gulaan. Makan gulaan tuh salang melumur sampai habis. Ini kada sampai berapa detik, ya. Kenapa pulang? Wa a'udzubika min hayatin tamna'u khairal mamat. Dan aku berlindung kepada engkau wahai Allah daripada hidup yang mencegah daripada khairal mamat, kebaikan waktu meninggal dunia. Artinya inya hidup tapi kada mencegah gasan kebaikan akhirat ketika inya mati. Kenapa mati? Mati dalam keadaan husnul khatimah. Sekalipun kena inya banyak dosa kena ada aja tuh hidayah daripada Allah supaya inya mendapatkan kebaikan ketika inya meninggal dunia. Itulah wa a'udzubika min amalin yamna'u khairal amal. Dan aku berlindung kepada engkau wahai Allah min amalin daripada cita-cita yamna'u khairal amal. Bercita-cita aja aku kena hendak ini. Sekalinya kada tegawi, sebuting-uting kada tegawi. Ini inya berlindung daripada cita-cita yang mencegah daripada baik amal. Artinya inya beangan-angan tapi kena diberikan Allah Ta'ala taufik bagus amalannya daripada angan-angannya. Itulah bagus diamalkan inilah. Nah, ini bagus juga. Kenapa? Ini amalan bangun tidur. Wudu, imbah wudu sembahyang baca doa inilah. Duduk menghadap kiblat ini hadisnya riwayat daripada Ibnu Abi Dunya. Sudah ulun cek di dalam kitab. Nah, duduk menghadap kiblat, ambil banyu wudu, imbah guring, sembahyang 2 rakaat atau imbah sembahyang subuh kah baca ini. Ini ambilannya sebenarnya daripada kitab Bahjatul Wasail. Di sana disebutkan bahwasanya ini riwayat daripada Ibrahim bin Adham. Ya, kenapa? Sini bahasa Indonesia aja, kada apa-apa, nya ada bahasa Arabnya. Kenapa? Jadi imbah sembahyang itu diamalkan. Alhamdulillah, aku dijadikan Allah orang yang beriman. Itu dibaca. Alhamdulillah, aku dijadikan Allah umat Rasul yang paling mulia, Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Itu disyukuri supaya apa? Jadi ini amalan supaya mati husnul khotimah. Yang ketiga, alhamdulillah dosaku ditutupi Allah. Inilah amunnya kada ditutupi Allah dosa kita ini, berataan kita ini kada dihandap beparaknya. Biasanya ulun dulu amunnya ditampaikan Allah dosa ulun pian kada kon beparak ulun. Tapi Allah Ta'ala Maha menutupi. Jadi itu disyukuri. Nah, inilah alhamdulillah dosaku ditutupi Allah Subhanahu wa taala. Yang keempat, alhamdulillah rizkiku dari Allah, bukan dari selain daripada Allah. Allah tidak bisa lupa. Itulah. Nah, itu diamalkan sekali aja dibaca. Imam sembahyang dibaca alhamdulillah aku dijadikan orang yang beriman, alhamdulillah aku dijadikan Allah umat Rasulullah. Nah, itulah dibaca. Ini ulun ambil daripada guru Muaz, diamalkan. Itulah. Terus ayat 1000 dinar ini daripada guru Abdullah Bashar. Nah, lewat 5 menit guru Pada bapak kalau lah. Pian kena lebih akan 5 menit. Barang siapa yang mengamalkan membacanya tiap-tiap lepas sembahyang 5 waktu, niscaya Allah murahkan rezekinya. Itu rezekinya lah. Itu lain fakok tertinggal titiknya. Dan ia capaikan baginya kemuliaan dunia dan akhirat. Artinya ini mulia di dunia dan di akhirat. Kena bismillahirrahmanirrahim dibaca 3 kali aja. Kalau 300 3000. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib wa may yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Innallaha balighu amri qad ja'ala Allahu li kulli syai'in qadra. 3 kali.
ya musabbibal asbab sabbib. Insyaallah apapun insyaallah dikabulkan oleh Allah. Nah, ini salawat yang ulun sampaikan penting benar. Salawat ini salawat dibaca pagi dan sore. Pagi 7 kali, sore 7 kali. Jar guru Abdullah Basya, jar peguruan Sidin, siapa yang mengamalkan salawat ini 7 kali pagi, 7 kali sore, malam kah, maka kada dimatikan kecuali inya dapat maqam waliullah. Artinya mati husnul khatimah. Mau waliullah tuh kada mesti yang apa nengarnya nih? Bekubah kalau pakai kuning-kuning itu kada mesti. Orang waliullah tuh mati husnul khatimah tuh wali yang orang tuh. Jadi jersidin kada dimatikan kecuali inya menjadi waliullah. Artinya matinya kena husnul khatimah. Tapi sembahyang banglah. Ini kena salah paham kena. Sembahyang digawi, bakti kada orang tua digawi, majelis ilmu dihadiri, berzakat, apa salawatnya? Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Baca pang bimbing. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi salatan ta'dilu jami'a salawati ahli mahabbatik wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi salaman ya'dilu salamahu. Panjang kah? Ada panjang kada? Hendak benar ya tadi lawas makan gulaan tadi. Mudah-mudahanlah ini sebagaimana mereka berdua mengijazahkan ulun ijazahkan jualan pian berataan karena disuruh sidin jual. Itulah kita mendengarkan tausiah daripada guru kita akhina fillah Al-Ustaz Al-Mukarram Fakhri Anwar. Dengarkan bujur-bujur, jangan jangan takutan kelawasan biar sejam lagi kada apa-apa. Inya di sini kita memuji Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hendak mengambil hati baginda Muhammad tuh harus berjuang. Amunnya kada dengan perjuangan, kada rami. Timbul dapat ke itu aja maulah. Tapi amun dengan perjuangan, tapi insyaallah kada sampai sejam kada guru Fahri insyaallah paling 1 menit aja. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad.